Oh! Oh! Ehi! La grande, Valleò! La grande! Oh, è una bella! Quella che ci vuole! Oh! Eh? Me? Come mai? Buca, eh? Che buca è buca? Alla grande! Mi prendi in giro, eh? Ma che scherziamo? Aveva la camera disponibile, vai! Sono andato! E che ci do, che ci do? Andiamo in vacanza, in comitiva! La stanza sua, bella, precisa! Che hai fatto, che hai fatto? Che ci vuole? Un attimo che sei seduto sul letto! Mmh! Io la guardavo e lei mi guardava! Sì! Io la guardavo e lei mi guardava! Io la guardavo e lei mi guardava ma la sono fatta! Ci vuole! Alla fidanzata ti sei fatta, no? E' me è normale! E la mamma? Che peggio che non ho visto che è entrata la mamma! Sì! E' entrata? E' entrata la mamma! E' me? Appena è entrata! Io la guardavo e lei mi guardava! Io la guardavo e lei mi guardava! Io la guardavo e lei mi guardava! Ma lì mi stai fatta pure la mamma! Ma? Stava pure il padre sta! Si! Beh! Stava il padre, è entrato! Beh! A me qual è il problema? Quando è venuto io lo guardavo e lui mi guardava, io lo guardavo e lui mi guardava, io lo guardavo e lui mi guardava, mi sono fatto pure il padre. Ma mi stai a guardare? No, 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 no.